Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat menambah lagi ilmu pengetahuan agama kita pada pagi ini di bawah subjek Al-Asma'ul Husna, dan yang lebih khusus pembahasan kita pada pagi ini nama Allah yang ke-95, yaitu Al-Khabir. Hingga 4 lagi nama Allah untuk genap 99. Al-Khabir menurut urutan buku yang Ustaz tulis adalah nama Allah yang ke-95. Makna Al-Khabir yang maha mengetahui. Bukankah yang maha mengetahui itu nama Allah Al-Alim dari kata ilmu? Betul? Jadi apa perbezaannya antara Al-Khabir dengan Al-Alim kalau sama-sama membawa makna yang maha mengetahui? Di sinilah kayanya bahasa Arab. Walaupun ada persamaan, tapi ada perbezaan. Nanti kita akan jelaskan. Pertama-tama, untuk membuat kita yakin tanpa ragu, kita perlu dalil. Dalil untuk Al-Asma'ul Husna 2 saja. Sama ada ayat Quran atau hadis Nabi yang sahih. Dalam Al-Quranul Karim, Allah berfirman pada ayat 8 dari surat Al-Ma'idah. Firman Allah, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu kunu qawwamina lillah. Kunu qawwamina lillahi syuhada'a bil qist. ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا وأقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Demikian ayat 8 dari surat Al-Maidah. Terjemahannya, hei orang-orang yang beriman, hendaklah kamu jadi orang-orang yang selalu menegakkan kebenaran karena Allah. Menjadi saksi yang adil. Dan janganlah sekali-kali kebencianmu terhadap sesuatu kaum mendorong kamu untuk berlaku tidak adil. Berlaku adillah, karena adil itu lebih dekat kepada takwa. Dan bertakwalah kepada Allah. Innallaha khabirum bima ta'malun. Apa makna khabir? Sesungguhnya Allah Maha mengetahui. Khabir diterjemahkan Maha mengetahui apa yang kamu kerjakan. Jadi jelas Al-Khabir adalah salah satu daripada nama Allah. Dan banyak ayat-ayat yang lain. Tak perlulah Ustaz sebutkan satu demi satu. Sekarang kita berpindah kepada makna Al-Khabir. Ini dia yang mustahab. Al-Khabir walaupun maknanya yang Maha mengetahui, bentuknya, formatnya Al-Khabir adalah bentuk sirah mubalaghah, iaitu bentuk untuk menyatakan bersangat-sangatan. Jadi khabirnya Allah, Maha mengetahuinya Allah itu bukan sekedar mengetahui, tapi pengetahuannya tentang sesuatu bersangat-sangatan mendalamnya. Allah Subhanahu Wa Taala mengetahui hakikat sesuatu. Kita hanya tahu adanya roh, tapi hakikat roh kita tak tahu. Kita hanya tahu adanya angin, udara, tapi hakikat udara kita tak tahu. Tapi Allah Al-Khabir, Dia tahu segala-galanya. Sampai hakikat sesuatu. Oleh sebab itu bila kita lihat perbezaan antara Al-Khabir dengan Al-Alim. Apa bezanya? Pertama, kita katakan bahawa kedua-dua nama Allah tersebut membawa makna kesempurnaan ilmu Allah. Hanya saja bezanya, Al-Alim, Maha mengetahui, ia menjurus kepada pengetahuan Allah dalam perkara-perkara yang zahir. Dia lebih menjurus kepada pengetahuan Allah tentang yang zahir. Tetapi Al-Khabir, kita bila lihat sudut perbezaannya, Al-Khabir lebih menjurus kepada pengetahuan Allah tentang perkara-perkara yang tersembunyi, yang batin. Dengan kata lain, apabila disebut Al-Khabir termasuk Al-Alim, begitu juga apabila disebut Al-Khabir saja termasuk Al-Alim, bila disebut Al-Alim saja termasuk Al-Khabir, tetapi apabila disebut kedua-duanya, maka Al-Alim
lebih menjurus kepada pengetahuan Allah terhadap perkara-perkara yang zahir, yang nampak. Tetapi Al-Khabir lebih menjurus kepada ilmu pengetahuan Allah tentang perkara-perkara yang tersembunyi. Yes, itu dia. Itu sebabnya kata para ulama akidah, Al-Khabir dikaitkan dengan salah satu daripada nama Allah. Ia mengundang maksud. Ia mengandungi maksud. Ini dia makna Al-Khabir sebenar. Al-Khabiru huwa allazi intaha ilmuhu ilal ihatah bibawatinil asya' wa khafayaha. Lihat, kalau ada buku, lihat buku. Muka surat 838. Ini faedahnya kalau ada buku. Sehingga kata para ulama, ganjaran untuk orang yang membaca Al-Quran berbeza-beza. Antara mereka membaca Al-Quran secara hafazan, luar kepala, hafal saja. Tak sama dengan orang yang membaca Quran dengan melihat Al-Quran. Tak sama. Walaupun sama-sama dapat pahala, tapi orang yang membaca Al-Quran dengan melihat tulisan dalam Quran lebih banyak berbanding membaca Al-Quran secara hafazan. Apa sebab? Melihat Al-Quran itu sendiri ada nilai tambahan, plus. Melihat saja, pahala. Dibaca pula, pahala lagi. Orang yang membaca secara hafazan, dia dapat nilai membaca saja, tidak ada nilai melihat. Lebih-lebih lagi apabila yang dia baca itu tentang nama Allah yang Maha Esa, diisyaratkannya dengan telunjuk. Ini pahala lagi. Baca, lihat. Innallaha khabirum bima ta'malun. Sesungguhnya Allah itu Maha mengetahui, khabir. Satu-satunya Allah yang Maha mengetahui apa yang kamu lakukan. Sudahlah baca dapat pahala, lihat ayat dapat pahala, mengisyaratkan Esa hanya dia yang mempunyai nama Al-Khabir. Dah 3. Sebabnya memiliki buku perlu. Bukan sekedar dengar saja, tengok buku. Semakin yakin. Itu rahasianya. Ustaz ulang sekali lagi. Apa kalau begitu makna Al-Khabir yang sebenar, Pak Ustaz? Ini dia. Al-Khabiru huwa alladhi intaha ilmuhu ilal ihatah bibawatinil asya' wa khafayaha. Al-Khabir adalah ilmu Allah yang meliputi segala perkara yang tersembunyi. Jika demikianlah ilmu pengetahuan Allah tentang perkara-perkara yang tersembunyi, dia tahu segala-galanya walaupun perkara itu tersembunyi, maka ini memberi isyarat. Lebih-lebih lagi lah
kehebatan ilmu Allah tentang perkara-perkara yang zahir, yang nyata, yang nampak. Kalau tersembunyi saja Allah tahu, apalagi yang nampak. Dia Al-Khabir tentang kemaslahatan atau kebaikan manusia. Sebagaimana dia juga Maha mengetahui apa perkara-perkara yang boleh memudaratkan atau membahayakan tentang sesuatu. Itu sebabnya coba jangan pertikaikan. Apa saja yang Allah sebut dalam Al-Quran, tutup aurat. Nabi explain aurat lelaki dan wanita. Jangan komen. Sebab semua suruhan Allah mesti membawa kebaikan. Rosak akidah atau iman seseorang yang coba mempertikaikan. Oh, tutup aurat itu hanya untuk orang-orang Arab. Zaman itu kan panas, zaman itu banyak debu. Rosak akidah. Jangan coba mempertikaikan pengharaman khamar arak, pengharaman mendekati zina, pengharaman rasuah, pengharaman judi. Sebab Allah khabir. Sebabnya mana-mana yang boleh membawa kebaikan kepada manusia, Allah suruh. Ini jangankan tak buat, dipertikaikan pula. Rosak. Kalau tidak segera tobat, oh, teruk dibelasah. Di alam kubur lagi, sebelum di akhirat. Terhadap apa saja yang Allah suruh buat, terhadap apa saja yang Allah larang, jauhi. Ini makna Al-Khabir. Allah mengetahui segala-galanya sampai sejauh itu. Nah, sekarang kita berpindah kepada kehebatan nama Allah Al-Khabir. Apa hebatnya? Secara ringkas kita sebut, tidak ada sesuatu yang tidak ada dalam ilmu Allah. Allah tahu segala-galanya. Kan hebat. Suami kita tahu ketika kita dalam rumah atau di hadapannya. Kadang-kadang dalam rumah pun kita tak tahu apa yang dia buat di dapur. Apatah lagi apabila isteri atau sebaliknya suami berada di luar rumah. Suami tak tahu apa yang isteri buat, mungkin bersama jantan lain. Isteri juga tak tahu apa yang suami buat, mungkin bersama betina lain. Tapi Allah tahu segala-galanya. Itu dia kehebatan Al-Khabir. Yang kedua, pengetahuan Allah pula mencakupi segala sesuatu tentang diri seseorang. Bukan apa yang dia lakukan sekarang. Yang dia bakal lakukan future, masa depan Allah dah tahu dah. Dia akan pergi ke mana. Allah dah tahu dah. Apakah pemergiannya itu mati dalam perjalanan sampai ke destinasi? Atau balik dengan selamat? Semua Allah tahu. Di mana jenazahnya akan dikuburkan?
Allah tahu. Allah mengetahui segala-galanya. Yang ketiga, kehebatan Al-Khabir. Ilmu Allah meliputi apa yang akan datang, meliputi yang sekarang, meliputi segala sesuatu pada zaman silam. Itu sebabnya salah satu martabat iman kepada takdir adalah ilmu Allah. Kemudian Allah cipta qalam. Allah suruh qalam agar tulis. Qalam tanya, apa yang aku akan tulis ya Allah? Lalu ilmu Allah yang begitu luas, Allah beritahu pada qalam supaya dicatat. Catatan qalam itulah yang namanya Lauh Mahfuz. Semuanya sudah tertera di dalam Lauh Mahfuz. Kita tak tahu. Dan kata Nabi dalam hadis sahih, penulisan nasib setiap manusia yang ditulis oleh qalam itu berlaku 50,000 tahun sebelum Allah cipta langit dan bumi. Itu dia makna Al-Khabir. Nah, sekarang kita berpindah kepada apa dia, Pak Ustaz, hukum yang muncul dari nama Allah Al-Khabir. Ada aspek hukum ke di dalam nama Allah Al-Khabir? Ada. Karena pengetahuan Allah Subhanahu wa taala tentang segala sesuatu, lalu muncullah beberapa hukum dari nama Allah Al-Khabir. Apa dia? Allah Subhanahu wa taala melarang manusia melihat yang haram. Allah Subhanahu wa taala larang melihat wanita yang bukan mahram berkali-kali semata-mata untuk tujuan keseronokan. Menyaksikan, melihat blue film, film-film lucu. Allah Subhanahu wa taala suruh pelihara pemandangan. Sebagai contoh surat An-Nur ayat 30. Allah Subhanahu wa taala berfirman. Coba dengar baik-baik. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Dzalika azka lahum. Innallaha khabirum bima yasnaun. Katakan kepada orang laki-laki yang beriman, hendaklah mereka menahan pandangannya dan memelihara kemaluannya. Yang demikian itu adalah lebih suci bagi mereka. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui apa yang mereka perbuat. Pak Ustaz, betulkah larangan itu khas untuk laki-laki saja? Disebut lil mu'minin, tak disebut lil mu'minat. Ibu-ibu, kita perlu faham kaedah ilmu tafsir. Di antara kaedah ilmu tafsir, bila Allah tujukan arahan itu kepada lelaki,
automatically, termasuk wanita. Itu sebabnya dalam bentuk perintah, aqimus salah, aqimu itu, para lelaki, dirikan salat. Wa atuz zakah, itu bentuk laki-laki, keluarkan zakat. Wa atimmul hajja wal umrata lillah, sempurnakan haji dan umrah semata-mata karena Allah. Wanita jangan jadikan ayat-ayat Quran sebagai dalil. Oh, kami tidak disuruh. Bila begitulah pandangannya, jelas itu pandangan wanita yang jahil, bodoh. Itu sebabnya perlu belajar tafsir. Itu sebabnya apabila kita dengar ceramah, penceramah menyebut, Assalamualaikum warahmatullahi. Kom itu, selamat sejahtera untuk kamu laki-laki. Dan rahmat serta keberkatan. Padahal yang hadir ada wanita. Karena kom itu, laki-laki, bila disebut laki-laki, termasuk automatically wanita. Tapi beza, bila disebut wanita, tidak termasuk laki-laki. Yes, itu kaedah. Yang kedua, Allah melarang mendekati atau menuruti syahwat. Wala taqrabu zina, jangan kamu hampiri zina. Lihat, mendekati zina saja tak boleh. Seperti khalwat, dating, dedah aurat, itu semua bukan zina, tapi mendekati zina. Ya, akhirnya sampai kepada perzinahan. Selanjutnya, Allah Subhanahu wa taala melarang kita makan bangkai, makan darah, makan daging khinzir. Jangan pertikaikan. Sebab kita tahu Allah itu Al-Khabir, dia tahu bahwa semua benda-benda itu boleh memudaratkan, membahayakan. Allah tahu. Dia yang cipta kita. Yang mencipta tentu lebih tahu apa yang boleh membawa kebaikan dan mana yang boleh membawa mudarat. Ini ayat yang paling terkenal. Hurrimat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghairillahi bihi. Diharamkan bagimu memakan bangkai, darah, daging khinzir dan daging hewan yang disembelih atas nama selain Allah. Sebabnya beberapa hari yang lalu kita sebut Allah melaknat orang yang menyembelih binatang dengan menyebut nama selain Allah. Laknat. Karena semuanya itu tidak baik. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Kita teruskan saja kepada kesan beriman kepada nama Allah Al-Khabir. Ini yang paling mustahab. Bila kita dah tahu lebih kurang setengah jam yang lalu, dah diberi pencerahan tentang makna Al-Khabir dari banyak angle, kira-kira apa kesannya pada diri kita secara pribadi? Kalau ada kesannya nanti, ucap Alhamdulillah. Kalau belum ada kesannya, berusahalah untuk muhasabah diri.
ekoran dari pengetahuan kita tentang nama Allah Al-Khabir. Pertama sekali kesannya, setelah mengetahui nama Allah Al-Khabir, dia akan senantiasa memperbaiki ibadatnya kepada Allah dan istiqamah. Dia akan salat dengan tumakninah. Dia akan baca bacaan salat dengan bacaan yang betul. Dia akan rukuk, i'tidal, sujud dengan tumakninah. Dia coba memahami secara garis besar apa yang dia baca. Apa sebab? Allah tidak hanya mengetahui gerak-geriknya, qiyam, rukuk, i'tidal, sujud, tapi Allah juga tahu apa yang ada di dalam hatinya. Khusyuk atau tidak? Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala ketika mendefinisikan, menafsirkan makna orang-orang yang khusyuk. Orang yang khusyuk adalah orang-orang yang betul-betul yakin akan menemui Tuhannya, dan dia yakin hanya kepada Allah dia akan kembali. Lihat ayat 45 dan 46 dari surat Al-Baqarah. Wasta'inu bis-sabri was-salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Minta tolonglah kamu kepada Allah dengan sabar dan salat. Sesungguhnya salat itu memang amalan yang berat, kecuali bagi orang yang khusyuk. Ini memberi isyarat bagi orang khusyuk, salat itu tidak berat. Siapa orang-orang yang khusyuk, yang salatnya tidak berat itu? Allah jelaskan pada ayat berikut. Allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Orang-orang yang khusyuk itu ialah orang yang benar-benar yakin dia akan menemui Tuhannya, dan dia yakin hanya kepada Allah dia akan balik. Apalagi dia tahu pertama-tama yang akan ditanya nanti di akhirat adalah tentang salat seseorang. Ini kesan keyakinannya terhadap nama Allah Al-Khabir, dia akan salat dengan takbir yang betul, letak tangan yang betul, mata melihat tempat sujud, hati yakin bahwa dia sedang berada di hadapan yang Maha Agung, yang mengetahui dia khusyuk atau fikirannya melayang-layang, semuanya Allah tahu. Itu makna Al-Khabir. Dan ibadatnya dia lakukan secara konsisten, istiqamah. Sebab dia tahu Allah boleh cabut nyawanya anytime. Mungkin dalam sujud, mungkin ketika duduk, mungkin juga ketika dia sedang buat maksiat. Ini semua kesan daripada iman kepada nama Allah Al-Khabir. Yang kedua, dia tidak akan menyelisihi perintah Allah. Walaupun dalam hal-hal yang sekecil-kecilnya. Dia tidak akan menyelisihi, maknanya tidak akan menentang. Mengapa dia tidak menentang ketetapan hukum
yang datang daripada Allah. Mengapa? Tadi kita dah sebut. Karena Allah tahu segala-galanya. Mana yang boleh mendatangkan manfaat, berguna untuk manusia, lalu dia suruh salat, puasa, sedekah, berbaik-baik dengan jiran tetangga, ihsan pada ibu bapa. Dan dia juga maha mengetahui perkara-perkara yang boleh memudaratkan atau membahayakan manusia. Jangan berzina, jangan minum arak, jangan berjudi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah Subhanahu wa taala kelak pada hari kiamat akan bertanya, ke mana manimu kamu pancutkan? Maaf cakap. Sampai begitu kata Nabi. Sperma, mani yang laki-laki pancutkan itu ke faraj, kemaluan istrinya yang sah, atau kepada wanita simpanan atau pelacur. Setiap pancutan sperma atau mani, zakar atau kemaluan laki-laki, yang mana satu? Suamimu yang sah atau jantan yang kamu berzina dengannya? Allahu Akbar. Itu sebabnya bila kita faham nama Allah satu demi satu, termasuk Al-Khabir, tak tergamak kita nak buat perkara tak senonoh. Walau jauh dari pandangan orang-orang yang kita kenali. Bismillah. Bismillah. Mengapa Ustaz ambil dengan tangan kanan? Mengapa Ustaz sebut Bismillah? Mengapa Ustaz minum sedikit-sedikit? Semua itu telah ditetapkan oleh Allah. Dijelaskan oleh Rasulnya. Apa kata Rasul? Fa'liakul ahadukum biyaminihi wal yashrab biyaminihi fa inna syaitana ya'kulu wa yashrab bishimali. Makanlah kamu, minumlah kamu dengan tangan kananmu. Karena sesungguhnya syaitan, dia makan dan minum dengan tangan kirinya. Syaitan. Make your choice. Ikut kehendak Allah ke? Ikut kehendak syaitan? Hatta minum minuman dalam botol pun, pakai straw lagi, tetap kita akan pegang botol itu dengan tangan kanan. Rasulullah bersabda, apabila kamu akan makan, awalilah dengan bismillah. Itu sebabnya baca bismillah. Nampaknya kecil. Kemudian kata Nabi, jangan kamu minum seperti onta minum. Dimasukkannya kepalanya dalam tong, dalam baldi, dalam bekas, onta tidak akan angkat kepalanya kecuali sudah kering. Sebabnya bila ada orang sekali teguk terus sampai habis, lebih kurang onta lah itu. Lihat betapa perlunya kita banyak tahu tentang ilmu agama supaya selari.
Sebab hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Dalam hidup ini, manusia tidak ada pilihan lain kecuali buat atau tinggalkan sesuai dengan arahan Allah dan Rasul. No choice. Bila cari pilihan lain dari pilihan Allah dan pilihan Rasul, bila cari lain daripada ketetapan Allah dan ketetapan Rasul, dia jatuh dalam sesat. Tak percaya? Lihat ayat 36. Ayat 36 dari surat Al-Ahzab. Coba dengar apa kata Allah. وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا. Tidak berhak orang beriman laki-laki, juga tidak berhak orang beriman wanita apabila Allah dan Rasul telah tetapkan satu-satu hukum, lalu mereka ingin cari hukum yang lain. Tidak berhak, kata Allah. Tapi bila terjadi mengaku saja mukmin mukminat, orang cakap munafiqin munafiqat, marah. Lebih-lebih lagi kafirin kafirat, marah sungguh. Karena mendakwa beriman pada Allah, beriman pada Rasul. Tapi yang dia buat dalam kehidupan sehari-hari bukan mengikuti ketetapan Allah dan Rasul. Apa jadinya orang seperti ini? Allah sebut pada penghujung ayat. وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا. Barang siapa yang tidak mau ikut ketetapan hukum Allah dan Rasul, maka terjerumuslah dia ke dalam kesesatan yang nyata. Bukan sesat saja. Bukan fi dalal, bukan dalam kesesatan. Mubina, sesat yang clear, nyata, jelas. Itu sebabnya istilah Ustaz. Seseorang sudah digolongkan sesat, tidak semestinya masuk ajaran sesat. Tak. Masuk Arqam, masuk tarikat sesat, masuk Syiah. Tak semestinya. Mengaku saja ahlu sunnah wal jamaah yang sepatutnya selamat, tapi ketetapan Allah, ketetapan Rasul diabaikan. Suruhan Allah, suruhan Rasul tak buat. Larangan Allah, larangan Rasul dilanggar. Orang tersebut sudah tergolong ke dalam golongan orang yang sesat dengan nyata-nyata kesesatannya. Bukan Abdullah Yasin yang sebut. Allah yang sebut. Lihat surat Al-Ahzab ayat 36. Di sinilah kita dapat rasakan betapa pentingnya belajar tafsir. Kita belajar tafsir baru juz 5, itu pun rasanya dah banyak kita tahu apa yang sebelumnya kita belum tahu. Masih ada 25 juz lagi yang belum kita tafsirkan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu sebabnya Ustaz selain buat
kitab tafsir Al-Furqan, juga buat kitab lain ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Al-Quran kalamullah, Al-Hadis kalamur Rasul. Macam mana tak patuh bila tak faham? Nah, yang terakhir, kesan iman kita kepada nama Allah Al-Khabir, dia akan bersikap, kita akan bersikap adil, berakhlak mulia, kepada semua. Adil dan berakhlak mulia kepada semua. Semua maksudnya, dia adik-beradik ke, dia uncle, auntie, cousin, atau orang Islam seagama, atau terhadap orang kafir. Hendaklah bersikap adil. Kita baru belajar tafsir yang terakhir tentang Tu'mah, sahabat Nabi pada asalnya, tapi mati kafir. Iaitu kisah dia mencuri baju besi dari seorang sahabat. Lalu dilemparnya baju besi yang dia curi di rumah seorang Yahudi. Kemudian dia beritahu kepada ahli keluarganya, aku curi baju besi, cuma baju besi itu aku campak di rumah orang Yahudi. Tolong kamu katakan kepada Rasul, bukan aku yang curi, tapi Yahudi itu yang curi. Yang kita sebut dengan konspirasi. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhirnya mengetahui perkara itu, diberitahu oleh Allah. Akhirnya orang Yahudi itu tidak disalahkan. Tetap yang disalahkan itu adalah Tu'mah. Akhirnya dia lari daripada Madinah ke Mekah. Dia kembali menjadi kafir. Dan akhirnya dia mati karena ditimpa oleh dinding yang dia tembok sendiri. Dan dia tidak layak bertaraf sahabat. Sebab definisi sahabat, orang yang hidup sezaman dengan Nabi, masuk Islam, jumpa dengan Nabi, masuk Islam, mati dalam Islam. Tu'mah mati tidak dalam Islam. Na'udzubillah min dzalik. Oleh sebab itu, orang yang tahu akan nama Allah Al-Khabir akan membentuk sikapnya untuk senantiasa berlaku adil, bukan saja terhadap sesama Muslim, juga terhadap orang kafir. Ini dia ayatnya. Ayat 8 surat Al-Ma'idah, sebagaimana yang kita sebut pada permulaan, sebagai dalil adanya nama Allah Al-Khabir. Kita ulang sekali lagi. Ya ayyuhalladzina amanu kunu qawwamina lillah syuhada'a bil qist. Yaitu orang-orang yang beriman, hendaklah kamu menjadi orang yang senantiasa menegakkan kebenaran. Kunu maknanya hendaklah senantiasa qawwamina lillah, menegakkan kebenaran karena Allah. Itu sebabnya jangan takut-takut menyampaikan itu syirik, itu bid'ah, itu khurafat, itu takhayul, itu sihir. Kalau dalilnya cukup dari Quran dan Sunnah.
Tak usah takut. Tak usah takut mengatakan orang yang percaya ramalan bomo syirik. Orang yang pakai tangkal syirik. Orang percaya hari-hari tertentu, bulan-bulan tertentu tak elok, sial. Orang percaya hari Rabu terakhir itu adalah hari yang sial. Sampaikan saja, itu syirik, kata Nabi. Suka tak suka dengar, terserah kamu. Tugas yang tahu menyampaikan. Itu maknanya. Hendaklah kamu senantiasa jadi orang yang menegakkan kebenaran. Keyakinan terhadap ayat inilah membuat kita tak serik. Tidak lekas give up. Walaupun ada orang yang tidak suka. Wala yajrimannakum syana'anu qaumin ala alla ta'dilu. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Janganlah sekali-kali kebencianmu terhadap suatu kaum mendorong kamu untuk tidak berlaku adil. Jangan sampai kebencian kita kepada orang kafir, lalu kita salahkan saja orang kafir. No. Coba lihat bagaimana sikap Nabi terhadap orang Yahudi tadi. Berlaku adillah karena adil itu lebih dekat kepada takwa. Allahu Akbar. Takwa sangat mustahab. Itu sebabnya masa cuti Ustaz semalam, selain koreksi kitab-kitab yang akan dicetak, Ustaz buat 6 ceramah pendek yang selalu disebut dengan TikTok. Ustaz bahas tentang takwa. TikTok pertama membahas apa makna takwa. Yang kedua, TikTok yang kedua, fadilat atau kelebihan atau keistimewaan takwa. TikTok yang ketiga, apa ciri-ciri orang yang bertakwa. TikTok yang keempat, pembahagian manusia berdasarkan surat Al-Fatihah. Yang kelima, pembahagian manusia berdasarkan 20 ayat pertama dari surah Al-Baqarah. TikTok yang keenam, apakah ciri-ciri orang yang mendapat siratal mustaqim? Berkisar 5 minit, 7 minit. Mudah-mudahan sebentar lagi dapat dimanfaatkan oleh jamaah. Sila sebarkan. Kalau tak suka dengar kuliah yang panjang-panjang 1 jam lebih, dengar yang hanya 5 minit, 8 minit. Ustaz usahakan supaya betul-betul dapat difahami. Itu sebabnya untuk buat TikTok ini, Ustaz rasa tak perlulah latar belakangnya majlis tafaqquh fiddin. Bertahun-tahun kita dah buat majlis tafaqquh fiddin. Jadi Ustaz tukar, mudah-mudahan lebih ceria dan lebih menarik. Mudah-mudahan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, ini dulu pembahasan kita tentang Al-Asma'ul Husna. Cuma jangan lupa jam 1 nanti juga ada subjek yang sama, Al-Asma'ul Husna, untuk nama Allah yang lain pula, yaitu ceramah yang pada asalnya khas untuk TM, kaki tangan atau pegawai TM, tapi boleh kita manfaatkan. Jam 1 bermula. Hanya 50 minit. Okey, berikut ini Ustaz akan jawab beberapa soalan dari jemaah. Pak Ustaz,
Kata seorang jemaah, Pak Ustaz, supaya kita faham, saya punya seorang kerabat, anak ke, cucu ke, saudara ke, yang bekerja di suatu tempat, cuma imannya agak lemah. Saudara saya bekerja sebagai pramugara yang kadang-kadang menuang arak kepada penumpang untuk diminum. Saya anggap perkara itu haram. Anak saya jenis penyayang. Alhamdulillah. Dia suka belanja saya sekeluarga makan dan sering belikan hadiah. Soalan saya, bagaimana sikap saya apabila saya diajak oleh anak tersebut makan, diberi hadiah? Tolong penjelasan Pak Ustaz. Ustaz yakin masalah ini bukan hanya dihadapi oleh penanya, tapi juga dihadapi oleh ramai dari kalangan jamaah. Itu sebabnya Ustaz minta izin kepada penanya. Boleh tak Ustaz jawab secara umum? Beliau jawab, boleh Pak Ustaz. Maksud Ustaz, supaya orang ramai juga dapat tahu jawaban. Manalah tahu kalau-kalau perkara yang sama mereka hadapi. Pertama sekali, pengharaman minum arak itu sudah semua tahu. Hukumnya haram. Allah Subhanahu wa taala yang haramkan. Allah Al-Khabir tahu arak itu boleh membawa mudarat. Sampai kata Nabi, Al-khamru haramun, kathiruhu wa qaliluhu. Arak itu haram sama ada banyak atau sedikit. Cuma ulama berbeza pendapat bila sangat sedikit yang digunakan untuk ketahanan obat-obatan itu dimaafkan dalam jumlah yang sangat sedikit. Itu tak ada masalah. Itu namanya darurat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda tentang pengharaman arak ini. Arak itu haram membuatnya, memerahnya, menyimpannya, membelinya, menjualnya, dan menghidangkannya. Semua Nabi sebut secara lengkap. Betul dugaan Puan tadi sebagai ibu. Saya kira haramkan Pak Ustaz. Betul? Nah, hasil gajinya bagaimana Pak Ustaz? Cuma para ulama membagi dua. Ada orang yang kerjanya itu saja, kerja
di kedai menjual arak, kerja di kilang membuat arak, itu maknanya kerja yang khas, konform semuanya hasilnya adalah haram. Tetapi andai kata kerjanya di restoran, milik non-Muslim, kerja pramugara, pramugari, yang sesekali dapat arahan menghidang arak. Ini kelompok yang kedua. Ada yang mengatakan hasil mereka itu syubhat. Banyak kerja-kerja lain lagi yang mereka buat yang halal-halal belaka, cuma bercampur. Nah, bila itu terjadi, apa hukumnya, Pak Ustaz? Ada hadis sebut, innal halala bayyin, wa innal harama bayyin, wa bainahuma umurum mushtabihat. Yang halal itu jelas, nyata. Yang haram itu jelas, nyata. Bila bercampur antara dua halal dan haram, itu namanya syubhat. Kerja di restoran yang jual makanan untuk lunch, dinner, sarapan, tak ada unsur-unsur haram, itu halal nyatanya. Kerja di kilang buat arak, nyata haramnya. Nah, sekarang bekerja campur. Yang halal ada, yang haram. Ini namanya mustabihat, syubhat. Syubhat maknanya samar-samar, ragu-ragu. Dan kata Nabi, jauhi olehmu perkara syubhat. Sebab perkara syubhat boleh membawa kepada haram. Itu sebabnya nasihat Ustaz, suruh anak cari kerja lain. Kalaulah dia tak dapat mengatasi unsur tersebut. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, ahsanu islamil mar'i, sebaik-baik keislaman seseorang inna min ahsani islamil mar'i, sesungguhnya di antara tanda baiknya agama seseorang Islam, tarkuhu ma la ya'ni, hendaklah dia meninggalkan apa yang dia ragukan. Sesuai dengan sabda Nabi, tinggalkan syubhat, karena syubhat itu lebih cenderung kepada haram. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebut dalam hadis yang lain, kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bihi. Setiap daging yang tumbuh hasil dari pemakanan yang haram, neraka tempatnya yang lebih utama. Ringkasnya, kalau ada pekerjaan-pekerjaan seperti itu, ada baiknya kalau kita pindah atau mencari kerja yang lain, yang pure, yang murni, tidak ada unsur-unsur syirik, tidak ada unsur-unsur haram. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, pertanyaan yang kedua. Setiap pertandingan bola mesti saja ada perjudian. Lebih-lebih lagi pertandingan bola bertahap dunia. Perjudian terjadi besar-besaran. Siapa yang menang, siapa yang kalah.
Definisi judi, definisi judi apabila melibatkan ada yang menang dan ada yang kalah. Itu dia definisi judi. Kembali kepada pertanyaan. Saya, Pak Ustaz, penjual alat sukan, termasuk bola. Apakah itu bermakna saya syubhat? Saya termasuk berdosa bila pertandingan bola itu ada unsur-unsur perjudian? Jawaban ringkasnya begini. Ustaz buat contoh lain. Kita adalah punya kerjaya membuat pisau, membuat keris, membuat pedang, membuat parang. Itu kerjaya kita. Tujuan kita adalah supaya mudah memotong sesuatu. Tapi bila ada orang yang gunakan pisau yang dia beli dari kita untuk membunuh orang lain yang tidak bersalah. Pertanyaan, apakah penjual pisau turut serta berdosa karena orang tersebut gunakan pisau yang dia beli, yang kita buat itu untuk membunuh orang? Jawabnya tidak. Sebab Al-Quran menyebut, wala taziru waziratun wizra ukhra. Seseorang tidak akan diberi dosa disebabkan dosa yang dilakukan oleh orang lain. Orang itu membunuh, dialah yang mesti dihukum. Adapun dia menggunakan pisau, kita tak pernah suruh dia membunuh dengan pisau yang dia beli dari kita. Macam itulah lebih kurang jawaban. Semua orang tahu bola salah satu bahan atau alat untuk bermain. Sudah menjadi hobi banyak manusia main bola. Bagi Ustaz tidak salah. Jika dari permainan itu ada unsur judi yang dilakukan oleh orang lain, kita tidak akan menanggung dosa menjual bola. Karena itu. Begitu jawaban singkat. Yang ketiga, Pak Ustaz. Semalam Ustaz ditanya oleh seseorang, Pak Ustaz, kawan saya sama-sama sekolah, sedang nazak, sedang kritikal dalam hospital. Dengan kata lain, sakaratul maut. Boleh tak Pak Ustaz beri saya untuk kami, rakan-rakannya, mendoakan untuknya? Bagus pertanyaannya. Walaupun Ustaz sudah jawab kepada yang bertanya, berselang tak lama daripada doa itu, Ustaz ajar lebih kurang 12 jam, dapat lagi WhatsApp dari orang yang sama. Oh, kawan saya sudah meninggal, Pak Ustaz. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tolong doakan beliau. Lalu Ustaz punya fikir, akhirnya dapat idea. Pada suatu hari, Uncle Rasul bernama Abbas yang sedang sakit. Lalu beliau minta mati.
Lalu Nabi SAW nasihatkan uncle-nya, ya Ammi, Pak Cik, jangan minta mati. Jangan sekali-kali minta mati disebabkan sakitnya atau penderitaan yang dialami. Jangan sekali-kali. Nabi gunakan itu. Nabi gunakan istilah itu. Tetapi Pak Cik, andai kata Pak Cik terpaksa juga berbuat demikian, minta mati, bacalah doa ini. Doa itu berbunyi, Allahumma in kanatil hayatu khairan li fa ahyini wa in kanatil wafatu khairan li fatawaffani. Bahasa kita, ya Allah, sekiranya hidup atau perpanjangan usia itu baik bagiku, hidupkanlah aku, panjangkanlah usiaku. Tapi sekiranya kematian itu baik bagiku, maka matikanlah aku. Itu doa yang diajar oleh Nabi. Dengan kata lain, dalam bahasa Melayu, hendaklah minta secara berlapik. Jangan minta mati, begitu saja. Sebab kita masih ada lagi peluang untuk istighfar, untuk baca takbir, tahlil, baca la ilaha illallah, la haula wa la quwata illa billah. Berapa banyak pahala yang kita akan terima nanti. Apalagi sakit itu menguras atau menghapuskan dosa-dosa kita. Yang kedua, kata Ustaz, baca doa Allah makhtim lana bihusnil khatimah wala takhtim alina bisu'il khatimah. Dan dalam bahasa kita, kalau untuk dia, ya Allah, berilah dia kematian yang baik, akhir yang baik. Kalau engkau ingin matikan dia, ya Allah, matikanlah dia dalam keadaan husnul khatimah, dalam iman dan amal saleh. Dan tolonglah ya Allah, jangan matikan dia dalam keadaan yang tidak baik. Itu nasihat Ustaz. Dan tidak salah kita berdoa demikian. Malah doa itu sangat dianjurkan oleh Nabi. Terakhir, ini baru sebentar Ustaz terima. Ada satu orang-orang yang sudah meninggal dunia berada di alam barzakh sana, kenikmatan yang paling nikmat yang dirasakan oleh penghuni kubur adalah ketika ada seseorang di dunia ini yang dia cintai kok mengunjungi makamnya. Maka ketika barangkali kita dengar dalam TikTok ringkas beberapa second disebut ada riwayat nikmat yang paling dirasakan luar biasa nikmat itu oleh penghuni kubur bila datang orang yang dia sayangi ziarah kubur. Secara ringkas, tidak ada hadis jenis itu. Disebut riwayat tanpa menyebut riwayat siapa, dari mana, apa derajatnya. Semua TikTok seperti ini tak boleh kita pakai. Walaupun kita tak nafikan, Nabi anjurkan supaya ziarah kubur, beri salam, doakan. Semua itu ada. Dan Nabi galakkan sangat. Dan Nabi pernah sebut, orang dalam kubur tahu siapa yang ziarah kuburnya. Tapi sampai mendakwa, itulah nikmat yang paling hebat yang dirasakan oleh penghuni kubur.
bila orang yang dia kasihi ziarah kuburnya. Nah, susunan kata-kata seperti itu tak pernah datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dengan kata lain, kalaupun ada hadis, bukan hadis yang sahih. Bukan. Hadirin dan hadirat, ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Cuma Ustaz ingin ingatkan sekali lagi, jam 1 nanti kita ada satu lagi nama Allah yang akan kita bahas selama lebih kurang 50 minit. Jam 1 bermula sampai 1.50. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Ya Allah, pada hari ini kami telah belajar namamu Al-Khabir, bahwa Engkau Maha mengetahui segala-galanya, lebih-lebih lagi terhadap perkara-perkara yang batin, yang tersembunyi. Setelah kami mendengar dan memahami makna Al-Khabir bagi namamu, sungguh terkesan pada jiwa kami. Antara lain, kami akan beribadat kepadamu, ya Allah, dengan sungguh-sungguh, khusyuk, tumakninah, dan istiqamah. Dan yang kedua, kesannya, segala ketetapan yang datang daripadamu, berilah kami taufik, ya Allah, supaya tidak mengabaikan. Terhadap suruhan-suruhanmu, kami akan buat semampu yang kami boleh. Terhadap larangan-laranganmu, kami akan tinggalkan. Tapi kesemuanya itu kami tidak akan dapat miliki, kecuali Engkau beri taufik dan restu dan dorongan. Selanjutnya, ya Allah, berilah kami sifat adil kepada semua, sama ada terhadap umat Islam atau orang-orang kafir. Sebab keadilan itu dituntut oleh-Mu. Hendaklah dilakukan kepada semua. Ya Allah, kami sangat takut tergolong ke dalam golongan orang-orang yang sesat, disebabkan karena kami tidak ikut ketentuan yang telah Engkau tetapkan dalam Quran dan yang telah ditetapkan oleh Rasul-Mu di dalam hadis yang sahih. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.